Ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa ia Momin TV channel-ona. Jeko na·simang phone screen-o nikengachim, ia mandean chang·gittamna kingking siaha. Da·ode chang·gittamna siani ja·mano bia maimai dake tangpilaha aro salgichiko bia maimai dakgipa biaprangko nikbaha aro maidake bia chakatpilahachim ua gimikko da·o bini agangipa kattarangko na·simangna talatanirangko mesokatgen. Uni gimin je kattarangko ba video-ni clips-rangko mesokatna skang, na·simang saoba nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Da·ode bia maidake chakataha aro maidake tangchapilahachim ua gimikko bini aganba kattarangko an·ching knae ra·angna. Angko a·gilsakona watonatpilade angni sia inchapne, angni saba sa aro living siaba sia, siani gimin aro simingna andalgipa biapo brange dongmitingo angkode maina salgioni sagri naitapahalo. Naitapemingna angni biap donggipa gimikko naitapaha, naitapani gimin angade brange dongenga, indiba andala ion man andala mo, dakpila andala, indiba andalani gimin angade mai dake, mai cholsiari, da·ode ia andalgipa biaponi ina man·gen, chanchisokna man·gen, gisiko chanchi brange dongamo. Brange dongmitingon jensalo salgioni sagri light netap angko, light netapola angni donggipa biapo aro angni donggipa ian dike wilwilak katoniko nikrokbaha aro angkoba nikaha. Nikuna nikani gimin angade sagriba re·baa aro salgini ki·sang ki·sang angaba re·angaiaro. Indikemina re·angemina salgini ki·sang ki·sang re·angemina jensalo sokangha, salgiona sokangjok. Salgiona sokangora angade nire napbolkuja, napbolkujani gimin angkode samsie tusiata. Samsie tusiatoba, indiba bisongde samsi, indiba angade napbolkujani gimin angkode samsie tusiatani gimin angade bisongni donggipa biaponade inade sika, indiba man·terja. Man·terjani gimin, indiba bisong Jisu agana, iade na·ade re·bana man·kujawa, ia biaponade na·ade sengna nangkugen. Sarosa salgini gisep na·a re·bana man·taigen, na·a jajengna nangjawa, na·a ianoni na·a da·o re·angpilna nanggen, ine mona Jisu aganaha. Biap an·sengani gimin, ong·onbana jade sitja aro ka·pa ka·paka. Ini giminsa, angkode Jisune na·a ia re·bana man·gen, man·ade, indiba na·a Sarosa salgini gisepo na·a re·bataibo ine mona angkode, na·a da·aloni ianoni biaponi na·a da·alo re·angpilbo ine mona angko watonata salgino jangki chanonpile mansan watonata. Ini gimin, angkode watonatede watonata direct Saitan grimchana watonata. Saitan grimde maidakgipana, aio on·manpile misilgipa, ion nidikgipa nalakgipa, aro chaktujagipa, dongtujagipa biap, aio on·manpile misil misil dakgipa. Ia biapchana angko direct watonataro. Watonatemingna, aro bi·sabade Saitan biap bi·saba misil misil dakani gimin, angade grap ong·a. Maikai anga ia Saitan grimoni maikai anga jokna man·gen, maikai anga da·o nokchina man·gen, ine gisiko chanchi donga, grapaba grapa. Jensalo isa Saitan grimchana sokti sokanga, sokangade, indiba sokanganija watonata, Saitanrang angko maiba dangtapna, dangtapna dakade, indiba man·jaro, man·jani gimin angkode ja·manode markana, Jisu ong·a nangemna, direct angkode, iang bujok nemingna Saitan grimmonikoba saldoemingna aro nokchina don iangbo nemingna watataro, watatemingna angade inode sia ajukna, indikemingna da·o watatani gimin direct ba, direct simaka, ido mitinga amade, amade grap ong·aha, simak bo mai, angade simak bo, maina grap ong·a na·a ine sing·jok, simakaba simaka grap akokna ine maina grap ong·a ine sing·jok. Nang·ni ma·gipako? Oa, angni ma·gipako sing·a, inora. Nang·ni siani gimin angade grap ong·a. Aro mandeara saksa sakgni ong·ja, na·song sakgnihan, ine mingna biaba gisiko chanchimingna grap ong·anaro. Tango aro somoi rim·itoa, konta 1 konta 2-rang watangjokode songni manderangko anga rikanggen. Inosa anga gimik ku·kila on·gen inemingna bia aganaro, agana, indigimingna ja·manode angni songgakani gimin biade grapa dontongjok. Ino miting bia agana, nang·ni siani gimin adha kontade ong·a na·a. Angade nang·kode sijoksa, nang·nade grapa, inemingna aganaro. Ini giminha angaba siade siangjok siade, indiba Isolni ka·sae angko ia Saitan gimini, ia biaponi angko namjokani gimin. Aro dingtangmancha Isolkoba anga namnikjok aro mitelaro. Nang·ni gimik paprang dakar gimikko na·a kema bi·e, ino na·a saba dingaba komigen, aro na·a siaba sijawa, Saitanni bilde ramramde ramramba man·ba man·jawa.